rong hidipen arsong ka cheleng PMGSY atowar ke selama sai ke oya puthak hada ka rong arada tum ningkang samsi ke cipaklang pon. Di sama la kahini sarthi inghia rong arada tum ki juna lang ki misen ka bea jok kisung. Votar langsung MLA Rup Singh Teronari Dengpen Vikua langsung Kang Pupon. Jengka Driver Association lapen jengka long ke ton ke lang atum football patupong si ingdeng trok si kebra ke tom Republic Day ning arong chipipon. Birta kilang arado anaphan kardong pajirlo kardong non karbilong rea birta long pen ujang terangpi non birtang ton pen arjupon tha. Hamren constituency ka parlu hamren hithi pen kilometer krehini arsong havar sokmea pamang denalong rong hidi pen arsong ka cheleng PMGSY scheme pen kisilampon atowara sai ki oya puthak rong aradatum ningkang samsi ningduk chepaklang pon. Laso atowar kisilampon contractor Komolgiri tangka phan chorajok laso atowar hut hepin longli thok thepin pen asap sovera hora long amatsi black topping selam dun phit pusi rong aradatum pen ningje pon. Laso black topping ka selam Japan dorchit anlong likihut kavedada jok akung lang kapadam adong kihut athayan ta avi la ana phita ko anma ajam ke thinang jateng lidam dipin lang pusi rongarada tumpen than pachini pon. Laso towar dang pli pen dang nia garianta chepek dordi set APMAY GSY atowar ke selam ke chokchi. Lasi bangso towar ke puthot che selam thuvek nang jipusi rong hidi arsong rongarada tum sodak pen kapachini pon thu. Hamren pen Raikombi karbilong rea birtalong birtanang pali. Dak arsong arat lo mata sentar belo la sotore nilitum kenang sot atuar lo lasi nilitum masar tum stame un anbanganang bor ipilo sita ke claim ki dam nang a kontraktor tumabang alang letumbang nang claim pi pemi medat non nasi soang thega posini litum laso atumi sita me nilitum ladak ke claim along sitamin litum rat pensin litum wanglo la penang litum han la kontraktor la pem huri tum han jing kilong sikti ke ladak ka tuar biong pen adim ta kathe pai adim pina ama nang claim pi peme ni po nang tum pini an si ke claim ritha pusin litum pudun lo la pen nilitum la bangso atuar bangke nang hut pi pi puloda mane la har longar pong bang nang hut pi pi pulodang te lada ke plaster itha pusini tum pudun lo lasi itu masar atum sitame la sotwar meseni phan pusialang tum bor ilo sitame a kontraktor tum mangsi nang bor ipp dalo kontraktor e kumarlo laga nonili tum karjulong ateng pulote hala Komolgiri si pui mane la sotwar bangke thek posonte la ke pathe chanang lang posini tum bangke pulo theda ke mene mentune pata gari pine ta ke bang doko ti masidak chepek nang ko ti mate la si ni tum bang ke pathe chani la da ke la non ateng bulute ke dordi si angring dulu sa alam mange dren da vedelo aku puta sai bam da vedelo nge ni je tong pute a feedback si chepek nang ko dilu la penga plaster mata ke tang lu bulute la son bang chok che sinili pudam yu la son a kontraktor bulute bang jo kontraktor same puthot na selam dui phansi ni tum suniri Lumbajong MEC constituency ka parlu di sama la kahini sekari Hanse polling station ka parlu sarthi inghiarong misen gi junalang kavya jok rat kaningri kedamtang MLA kili kahut laso hawaralong vote ki chohang damhot KAEC CM Dr Tuliram Ronghangpen laso hawaraphan hum pharoi si ringwell pipon po lapen towar tami selampon po pusi lamchak chipipon Bonta non MLA hai erapi ringwell isita pipelang
Laso hawar ringi sita ke mesen kawe lapen kijuna lang kavia jok penang anakisung cetong nanglo. Lasi prabjin pen mesen kijuna lang aphan varsai nang pitha pusi kachuning report. Manja pen Vidya Singh Timong Karbilong Ria Birtalong Birtanang Pali. Lako hilo alang ri bangke ke cipuke jun mesan alang nang po ring nang pinang po langge jun nang ko ke mesan lang jun nang ko ge ana langge ter seni tung jun ke lai nang pi nang pun tum hanta ka cake jume pik lo ekson honte ring nang pi polo hum pharoi se aring di sama nang pali nang pi polo di sama hawar pen non pulo ke ta alam chaga jum mesan alam chak pen ta non puta nang plengon elak nang pi pela osi non bangke nang pi vek nang po pai tang pai vek po nang pidang pinang po lang mesen ke nang pinang po Kiramtang arkoi ni phai ingkoi rap khwarni nijang karbiang long Hamren constituency angkang Viku langsun raraphan wothat langsu MLA Rupsing Teronari dengpen kang kupon Laso kang kupon hot Fishery Board Chairman Joy Singkro Border Chairman Richardson Hanse Hamren Municipal Board Dun Maipu Hetson Rongphar Socheng VDC Chairman Roman Patoretum Chetongdu Kaprek hawar pen nijang karbiang long Hamren anang ki joye tumaphan isi kelang ni miaphan Viku kwa langsun impu pipon Keceng sia bang ke dak kecuk masar mada dak siap komiti macu nang ko lang tum lam di keceng pon pamili panang tum ke klem pon pote kasi so Viku langsun ke plang pita mu itu marulong lo so to mu pen bang dak so si ke plang mata itu kadue angkang dapat pacini pantai ke sini pon di pan bori pon po pen basically dak ke itu tidi bang ke Hamren aton angkang long ya bang tum pi ji ke lang dia tum buta Hamren aldung ta ton lang mesen ke la men ji men dim du ku bang tum pai thang pai pan ba ke nilihin pen bang ta ka bori pon ko du alam ke bang la hello je emele ni limandet Lasi Assam Chief Minister pen Jingki Pongsi long phwadim ki jui ke lang adim ki selam Japan siding ponlo Viku pulang sunta isilo lapen thai apsir arlong kindu lapen khandulia long tourism ki kim kerang kapatang ponji hai hoya phan skim deng pon pupusi wothat langsu MLA Rupsing Teron pen herang kya thengu nang pachini dun Hamren pen Raikombi Karbilong Ria Birtalong Birtanang Pali basically ke bes Karbiang long tourism spot long aswang bong ke Hamren long ke de pulang sun lo lapen thai apsir asini tum sarkar pen Chief Minister lapen Wazir Minister pen CYC non an ke di tum skim on ke di tum kideng pon adu pon aswang bong ke di pulang sun no bang ke nomor silo adu su bang ke da bang ke thai apsir lo lapen long kindu kau tak si kandu di long turis lato tuta bang tak kapetang pon ye pantai di tum sarkar pen CYC pon padu asini tum bang ladak di pulang sun abang ke Hamren adung ladak juni me lang me dim anso si Karbiang long det poli Assam long ta lakan Assam long ta poli mane dakat det pi long ta so adim long anse bang apa ci thang long adim long pen so long bol ateng pe du ni phani tu ko tempo dia pakai lakan sarkar da chokte lakan ka tu da cerap rin ka tu abang si tum klem pone basically dak komiti long sa pa juni de ke da to langsung abang ke pi ni tum ceng pon lo basically ado dim ke dang ado kelang ponji ke ada nap ke so se ponji bang ke lang tu ngobori ponji patani li da pinya mai pen juli Kiramtang arkoi ni pha ingkoi ra trokarni nijang Karbiang long district angkang arlu jengkha pathua klamalong jengkha long keton kelang asai khia tumpen jengkha driver association atum football ka pathu pongsi ingdeng troksi kebra kithom republic day ning arong pen kata london Lasu football kapathu ke theke choman chira jok kapathu bo mahot goal thom thapongsi kerem ke hai patini thek thedalo Lasto phi penalty ke chitura ho jengkha kiton ke lang sai khiatum ke thek muchora jok che pahai ponderlo Labangso football kapathu kapatir pipon jengkha driver association maipu bilton ronghang kongchun bang humson dera jengkha IC modonda satum patir pipon si ingsam jin pen pachun pon Jengkha pen babuteron Karbilong Ria Birtalong Birtanang Pali
Nia birta la ang sikang ton chalo kaduka via panta kardom.